Hernaður við Zaporizhzhia kjarnorkuverið í Úkraínu getur leitt til mikilla hörmunga. Þetta er meðal þess sem kemur fram í nýrri skýrslu rannsóknarteymis Alþjóða kjarnorkumálastofnunarinnar. Íslenskur vímuefnanotandi sem hefur verið háður morfíni í 20 ár segir það hafi gert honum kleift að lifa mannsæmandi lífi að fá uppáskrifað morfín frá lækni. Hann vill að hlustað verði á raddir notenda í vímuefnamálum. Fimm lömb hafa fundist dauð og illa útleikin eftir dýrbíti í Kelduhverfi á síðustu vikum. Refaskytta segir að þótt tófan sé krúttleg, sé öllum fyrir bestu að henni sé haldið í skefjum. Íslenskt mál ekki í hættu þótt veitingastaðir og knæpur beri ensku nöfn að mati íslensku fræðings. Annað gildir hins vegar matseðla. Þær voru hamingjusamar hænurnar sem sneru aftur á leikskólan Urðarhól í Kópavogi eftir sumardvöl í sveitinni. Krakkarnir voru ekki síður spenntir að hitta fiðruðu vini sína aftur. Komið sæl. Staðan í Zaporizhzhia kjarnorkuverinu leikur að eldi að mati framkvæmdastjóra Alþjóða kjarnorkumálastofnunarinnar sem hefur gefið út skýrslu stöðuna. Þar segir að sprengjuárásum hafi verið verði strax að linna. Rannsóknarteymi Alþjóða kjarnorkumálastofnunarinnar fór í síðustu viku í kjarnorkuverið sem Rússar náðu völdum yfir í mars. Þar starfa 900 Úkraínumenn undir stjórn Rússa við mjög erfiðar aðstæður að því segir í skýrslunni. Sprengjuárásir hafa verið gerðar á verið sem óttast að geti leitt til kjarnorkuslyss. Þá hafa Rússar komið ýmsum hergögnum fyrir þar inni, þar á meðal farartækjum. The physical attack, wittingly or unwittingly, the hits that this facility has received and that I could personally see and assess together with my experts is simply unacceptable. We are playing with fire and something very, very catastrophic could take place. Úkraínumenn og Rússar hafa sakað hvorir aðra árásir á og við kjarnorkuverið. Í skýrslunni lagt til að svæðið í kringum kjarnorkuverið verði skilgreint sem öryggissvæði í því skyni að koma í veg fyrir kjarnorkuslyss. Forseti Úkraínu styður þá tillögu ef hún felur í sér að öllum hernaði skuli hætt. Hann vill að fulltrúar stofnarinnar krefjist þess að Rússland sér yfirgefi verið. Якщо Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи, значить, у світу мають бути відповідні засоби, щоб поставити Росію в умови, коли держава-терорист змушена буде припинити терор. Rússar héldu því aftur á móti fram á fundi öryggisráðs Sameinuðu þjóðanna í gær að þeir geri allt sem þeir geti til að tryggja öryggi og sökuðu Úkraínumenn enn og aftur árásir á kjarnorkuverið sem þeir segja að geti haft alvarlegar afleiðingar. Forseti framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins Ursula von der Leyen kynnti í dag áætlanir að setja verðþak á gas frá Rússlandi og að leggja sérstakan skatt á þau orkufyrirtæki sem hafa margfaldað tekjur sínar síðustu mánuði. Aðildarríkin búa sig undir veturinn á sama tíma og mikil óvissa ríkir orkuframboð. Rússland hefur þegar annaðhvort dregið verulega úr sölu á gasi eða hætt henni alveg til 13 aðildarríkja ESB. Ríkin hafa reitt sig á gasi til húshitunar og raforkuframleiðslu. Rússlandsforseti hótaði í dag að hætta allri í sölu á gasi, olíu og kolum til vesturveldanna verði þak sett á verð. Hann segir slíkt brot á samningum. Ekkert okkur án okkar segja notendur vímuefna sem kallast í meiri skaðaminkandi aðgerðum. Til stendur að stofna samtök notenda hér á landi til að berjast fyrir skaðaminkandi nálgun að vímuefnamálum. Senst í 10 ár hef ég verið háðið morfínu upp á dag og ég hef þetta að redda mig sjálfur hverju einasta deg. Og það fólst í innbrotum og stelu búðum og bara allt sem að það þurfti. Og síðan þeim leiðu skæðamingu kemur og þá ég fæ það sem ég þarf og þá hætti ég, bara sama dag sko. Þegar þetta er eitthvað sem að ég veist ekki gaman að gera og ég hef engan á að gera þetta. Og ef ég kosta að gera eitthvað annað þá gera ég það sko. Hörður Hákon byrjaði að nota vímuefni 15 ára gamall og byrjaði í harðri neyslu tvítugt. Í 2 áratugi upplifði Hörður mikið úrræða leysi en í dag fær hann uppáskrifað morfín sem hann tekur daglega. Já. Þetta
hefur bara reynst mjög vel sko. Svo ég segi og sagði hann á hann að þá er lífið mikið bærilegra svona sko. Hörður var á meðal þeirra sem héldu erindi á ráðstefnu skaðaminnkun í dag. Þar kom fram að áhugi væri fyrir því að stofna samtök notenda á Íslandi. Einnig talaði þar normaðurinn Arild Knudsen sem hefur barist fyrir mannúðulegri vímuefnalöggjöf í Noregi árum saman. Veldig viktig að få með alle perspektiver når det kommer til noe så viktig som ruspolitikk og rusbehandling. Og derfor så må man ha med perspektivene til de det gjelder. Ingenting om oss uten oss. Du må snakke med oss som det handler om. Arild segist vera bjartsýnn á að Íslendingar geti tekið skref í átt að mannúðlegri og betri vímuefnalöggjöf. Veldig optimistisk. Det veldig gode folk som har skapt en endring i ruspolitikken her på Island. Og så det jo viktig at vi får med brukerstemmene også, men jeg har veldig tro på at Island kommer til å følge etter Norge og sammen med Norge snart få en rusreformmodell med avkriminalisering av bruk og besittelse av narkotika. Dýrbítur hefur verið að drepið að minnsta kosti 5 lömb í Kelduhverfi á síðustu vikum. Skytta í sveitinni segir tófuna þegar að færa sig upp á skaftið og hefur áhyggjur á framhaldinu. Við hittum fyrir Ólaf Jónsson, bónda á Skyttu, heima við bæinn Fjöll í Kelduhverfi. Þar hefur hann meðfram búskap barist við tófuna í fjölda ára. En baróttan hefur verið hörð síðustu mánuði. Það má segja bara síðasta ár voðlega skrítið og það sko bara kom miklu fleiri tilkynningar refi núna heldur en var bara til þessi fyrra. Og ég ekki bara að tala um hérna í Kelduhverfi, það líka bara hérna í Öxarfirði. Það bara sko, ég heldur mig að segja daglega sem sko, maður fær skilaboða hringingum að það refur þarna og refur þarna. Hann segir kalt sumarvalda því að lítið sé fugl á fjöllum, því leiti tófa nær byggð sem bitni á sauðfé. Það búið að finna þessi 4 lömb og reynda búið að finna 5. lambið, það nú bara ekkert eftir að því. Þannig að sko, við vitum ekkert hvað mörg lömb hafa verið bitin. Þau geta legið sko, ef það eru 4 á vegi, þá geta það verið, sko, ég veit ekki hvað mörg, út í mó. En Ólafur hefur ekki setið auðum höndum í sumar og náða fella 3 dýr. Greið. En hann drepur ekki fleiri fugla, það gott. Það kannski aðal málið og vonandi ekki fleiri lömb. Hann kannski svona óþarlega stór. Hann vel tækjum búinn í baráttunni og hefur komið fyrir myndavélum til að geta brugðist hratt við. Að þetta kemur bara svona í símann og hérna sjáum við augað á kvikindinni hérna þessum. Þetta náttúrulega bara nætursjónlega mynd sko. Og nú hann búinn að taka mynda kvikmyndatökumanninum, vonandi. Og þú færð að vita því að það eitthvað... Ég fæ bráða með SMS það, já, það hefur verið kvikmyndamaður fram við vélina mína. Þetta myndavél sem sendi þetta til mig, þið sjáðu hérna skuggana verið hérna í pollinum, það svolítið skemmtilegt. Sjáðu þið, það skuggina verið hérna í pollinum. Og þetta færðu bara símaðinu leið og gerist? Alveg leið, já, bara eftir, hún sendir eftir svona 4 mínútur. Sko, nú alltaf einhverjum sem horfa á svona og sjá þetta bara krúttlega sæta dýr og finnst bara afleita að sé verið að skjóta þetta yfir höfuð. Hvað finnst þér það, þá umræðu? Já, það bara, þetta bara krúttlegt og sætt dýr. Það bara þannig og mjög skemmtilegt og þetta náttúrulega eina landspendýri sem var hérna þegar við komum og hann á alveg sinn rétt en það bara öllum fyrir bestu og hún sé haldið svona í hæfilegri skefjun eins og hefur verið gert frá 1300. Ásta Sigríður Fjellstæð hefur verið ráðin forstjóri Festar og tekur við starfinu strax í dag. Ásta Sigríður er ráðin í stað Eggerts Þórs Kristóferssonar sem óvæntar sagt upp störfum í júní. Nokkur ólga ríkti vegna uppsagnarinnar, Festi tilkynnti fyrst til Kauphallar að Eggert hefði sjálfur látið af störfum en síðar kom í ljós og honum hafði verið sagt upp. Ásta Sigríður hefur starfað sem framkvæmdastjóri Krónunnar frá árinu 2020 og mun hún gegna þeirri stöðu áfram tímabundið. Festi og meðal annars Elko, Krónuna og N1. Sorpa tekur á móti 600 tonnum af sorpu á dag sem jafngildir að meðaltali einum smábíl aðra hverju mínútu alla daga ársins. Í þessu mánuði stendur yfir átak til að draga úr notkun á plasti. Á hverju ári tekur sorpa á móti 2000 tonnum af flokkuðu plasti frá heimilum. Það því miður ekki allt plasti sem að fellur til af því það mjög stór hluti af plasti sem að fellur til á höfuðborgarsvæðinu ennþá í ruslatunnunni, þessari almennu svörtu eða gráu tunnu þar sem að það á sjaldnast heima. Sorpa tók á móti 33.000 tonnum af heimilissorpi á síðasta ári en menn ekki alltaf duglegir að flokka. Hér til dæmis, hérna má finna plast, það á ekki heima hérna. Hérna eru brúsar, þeir ekki heima hérna. Og hérna svona plast, það á ekki heima hérna. Við ættum að geta flokkað þetta miklu, miklu betur.
Átakið plastlaus september 2018 var til þess að Emilía Borgþórsdóttir ákvað að vigta allt sorp sem tilféll á heimilinu. Og ég taldi mig vera rosalega góða út af því ég tók ekki pokann í búðina og tók alltaf fjölnota og svona og var að gera mitt. En ég safnaði öllu rusli saman í ágúst og það var 7,1 kg. Við tókum september alveg stífan, stíft bara á þessu og minkum sorpið 80%. Nýri 1,45 kíló. Í framhaldinu ákvað þessi 6-manna fjölskylda að sorpið fær ekki yfir 3 kíló á mánuði. Og krakkandi sáum þegar pokinn fylltist að vigtan. Þannig að áður en við fórum með hann út í sorp. Þannig að við héldum bara bókald í 2-3 ár. Héldum við bókald alveg bara yfir allt sem fór út af heimilinu. Hún segir vandan, markþættan. Það sem er vandinn í þessu, hérna, þessu ferli er að hver bendir á hvert annar. Það er bara nei fyrirtækin á að gera það, nei neytandinn á að gera það, nei þessi á að gera það og sorpa á að gera það. Þannig að það tekur engin ábyrgð. Það má alltaf flokka betur en það þarf líka að horfa til þess að framleiðendur, innflytjendur og smásalar setja þessar vörur á markað. Sorpa hefur að gera tilraunir með að flokka plast á endurvinnslustöðinni á Sæfjárhöfða. Árið 2000 og 2001 þá voru 2 kg meira af plasti að meðaltali í almennu tunnunum heldur en árið áður. Gunnar telur skýringuna líka í COVID-faraldrinum. Hvað mikið af sorpi sem er grafið ofan í jörðu? Við tökum við í heildina í sorpu það bil 200.000 tonnum á ári. Það er svona til að setja þá tölu í eitthvað mannlegt samhengi, gerir sér engin grein fyrir því hvað 200.000 tonn eru mikið. Þetta eru 600 tonn á dag og það jafngildir það bil einum smábíl, segjum einum Yaris, aðra hverja mínútu, allan sólarhringinn, allt árið, hvern einasta dag. Þótt ensk nöfn á veitingastöðum og krám verðast æ algengari, er móðumáli Íslendinga ekki ógnað að mati íslensku fræðings. Ég byrja daginn minn á kaffisopa á Reykjavík Roasters, fer svo í hádegismat á Duck and Rose, hitti vinkonu mína í síðdegiskaffi á Emily and the Cool Kids og enda síðan daginn á mat og drykk á Bastard. Já, sögum fyrst komið nóg af þessum ensku staðarheitum og þau séu jafnvel búin að yfirtaka allt. Já, já, ég veit hins vegar ekki hvort það hefur aukist nokkuð. Það er náttúrulega mjög langt síðan þetta byrjaði. Bara aldamótin 1900 og snemma á 20. öld þá voru hér verslanir og stórhýsi sem hétu erlendum borganöfnum. London og Edinburgh og Glasgow og Liverpool og svo framvegis og sumar dönskum eins og Thomson's Magazine og annars slíkt. Hins vegar náttúrulega hefur veitingastöðum fjölgað óskaplega mikið på síðkastið og erlendum heitum líka en það er líka margir sem heita íslenskum nöfnum. Hérna eru nú tvö staðarheiti sem við getum kannski reynt að færa yfir á íslensku. Hvað dettur okkur í hug hér? Já, já, þarna er þessi óhreini borgari og rif og svo American Bar, það geti verið ameríska vínstúkan, það var nú einu sinni reynt að kalla bar vínstúku. Á íslensku, náðu nú aldrei mikilli hilli kannski. Það verður að gera mun á því, sko, virkri málnotkun og því þegar einstök orð eru notuð sem tákn. Auðvitaðin var að halda íslenskun á lofti allstaðar, en fyrst og fremst í því sem að hefur merkingu fyrir okkur og hérna, það sem við þurfum að koma einhverjum skilaboðum á framfæri. Hér er matseðl sem er eingöngu á ensku og það má þetta segja að við erum stödd hér í miðri Reykjavík og megnið af fólki sem fer hér um þessar mundir er væntanlega hérna, ekki Íslendingar. En það breytir því ekki að auðvitað ætti svona að vera á íslensku líka. Ég gerir enga að það sendið að enska sínótu, það er bara sjálfsagt og sjálfsagt þjónust að við fólk en íslenskan á að fylgja, skilir þess löst fyrir mig. Umfangsmikið leit stendur enn yfir af öðru manninu sem grunaður er fjöldamorð í Saskatchewan fylki í Kanada á sunnudag. Þeir tveir sem grunaður eru ódæðisverki voru bræður og fannst annar þeirra látin í fyrradag. Lögregla telur að bróðir hans hafi banað honum. Talið að mennirnir hafi stungið 10 til bana og sært 18. Hinn særðu eru öll á spítala og eru 4 þeirra í lífshættu. Árásirnar voru gerðar í 2 smábæjum þar sem alla jafna er friðsælt. Skógræktin hefur kært Skorradalshrepp fyrir að stöðva framkvæmdir hennar í hreppnum fyrr á þessu ári. Hreppurinn telur hann að hafa plantað trjám í trássi við aðalskipulag. Skorradalshreppur stöðvaði framkvæmdir skógræktarinnar á 2 stöðum í vor. Annars vegar á Botnseiði í landi Bakkakots og hins vegar á Stóru Drageyri. Gróðursetja átti meira en 100.000 plöntur á þessum 2 stöðum.
Hreppurinn telur framkvæmdirnar brjóta í bága við aðalskipulag þar sem þær séu utan skilgreind skógræktarsvæðis. Skógræktin hefur síðan þá sótt framkvæmdaleyfi sem hreppurinn hafnaði. Þetta er utan þess sem við höfum gert ráð fyrir að skógrækt væri á, þar að segja bæði ofan 300 metra og ýmsum svæðum sem að hérna við teljum að séu hafi ekki verið ætluð til skógræktar. Meðal annars gerði skógræktin vegarslóða í hlíðum Dragarfells í sunnanverðum dalnum. Skógræktin hefur nú kært hreppinn til úrskurðarnefndar umhverfis- og auðlindamála fyrir að stöðva framkvæmdir. Jarðirnar er í umsjón skógræktarinnar sem hefur unnið að plöntun trjáa í dalnum árabil. Við teljum að þetta uppfylli aðalskipulag að því leiti að þannig verið að vinna inn á landbúnaðarlandi og það er heimilt í landbúnaðarlandi að rækta skó. Skógræktin plagði að hluta til votlandi sem nýtur verndar náttúruverndalaga. Þetta er á 3. hektara til dæmis inn í Bakkakoti og þetta er bara mannleg mistök og við hörmum það. Einn íbúi hefur kært framkvæmdina til lögreglu. Hreppurinn hefur ekki ákveðið hvort hann kæri. Bæði verkefnin voru hlut af samningi skógræktarinnar við erlendu fyrirtækin Mossy Earth og Landlife. Samningarnir gera ráð fyrir 530 hektara skógrækt og þar af eru 500 hektarar í samningum við Landlife sem dreifast landið. Sum fyrirtæki þau óska eftir að eiga kolefnisbindingu en landeigandinn ríki þar að segja á skóginn eftir samning líkur. Kannski til 40 ára, 50 ára, eitthvað svoleiðis. Hinn samningurinn eins og Mossy Earth sem vill rækta birki sem að sá sér svo út, það er rauninni snýst bara að rækta skó og þessi fyrirtæki fá fjármuni erlendis frá til þessa verkefna. Áhugamenn pönk notuðu góða veðrið í hádeginu og fór í pönkgöngu með Gunnari Lárusi Hjálmarssyni eða Dr. Gunna. Pönkið náði góðri fótfestu í Kópavogi og félagsheimilið í Hamraborg varð vagga þessara tónlistarstefnu. Þar reyndu margir fyrir sér og árið 1980 kom Bubbi Mortens þar fram á svona hljómsveit sinni utangarðsmönnum. Ein lífsigasta hljómsveitin, Fræflarnir, er enn að og í haust kemur út 7. plata sveitarinnar. Hérna plassi við! Mikil eftirvænting ríkti á heilsuleikskólanum Urðarhóli í Kópavogi í dag þegar pappahænur komu heim í leikskólan eftir sumardvöl í sveitinni. Hænurnar launa fyrir dvölina með því að éta afganga og verpa eggjum. Hún er ekki alveg orðin 2 ára gömul. Hún er bara eiginlega næstu 2 ára. Má hún þá vera á leikskóla? Eigum við þá að sækja hinar? Og sjá hvernig það er verða þeir komið í búrið hjá sér. Þeir eru konar heim úr sveitinni. Hvaða litur finnst þér skemmtilegast? Það eru alls konar litur þessar hænur. Hvítan og svartan. Hvít og svartan, þessi nýja sem hann var að koma í dag. Það var við að tala hvað hún ætti að heita. Hvað finnst þér að hún eigi að heita? Hún heitir Hún heitir sko, ég er að kíkja á hænurnar og ykkur líka. Hvernig finnst ykkur að hafa svona hænur í leikskólanum? Gaman. Og eru þið mikið að skoða þær? Já. Það er ekki í fréttum aftur. Er þið kannski? Já. Líst þér vel á það að koma í fréttirnar? Já. Styrkur úr sprotasjóði til að sporna við matarsóun var til þess að hugmyndin hænsnarækt kom upp. Verkefnið er samvinnuverkefni leikskólans og foreldra. Síðan er það þannig að við sendum póst á foreldra hver vill passa helgina og þá bjóða þessi fram og barnið fær með sér bók og lykil á hænsnaprófunum og þau koma hérna fyrirpartin, hleypa þeim út og koma svo seinnipartin og setja inn og fá ekka launum. Komdu. Rjúpa. Og hún er svona gæf, þú bara kallar á hana og hún kemur. Já, hún er mjög athugul og skemmtileg. Þar eru sumar svona, heima við þá eltir hún með allt eins og bara hundur. Jæja, Bergsteinn, hvað ætlar að bjóða upp á í Kastljósi í kvöld? Í Kastljósi í kvöld ætlum við að fjalla leikskólamálin, nánar tiltekið stöðu dagforeldra, en þeir hafa löngum brúað bilið milli fæðingarorlofs og fram að leikskóla, þar til börn frá leikskóla pláss. Þeim er hins vegar fækkað, en meiri hlutinn í Reykjavík hefur boðað að það eigi að hækka niðurgreiðslu til þeirra. Við fá tvær dagmömmur sem taka stöðuna. En í seinni hluta þáttarins ætlum við að ræða við úkraínska rithöfundinn Andrei Kurkov sem fékk velun Halldórs Laxness í dag. Hann hefur haldið dagbók frá því að Rússar réðust inn í Úkraínu og sem gefur mjög
áhrifaríka sýn inn í lífið þær landinu. Spennandi Kastljós eftir stuttastund. Takk fyrir þetta, Bergsteinn. En við viljum að snúa okkur að veðrinum. Það þykknar upp í nótt með suðaustan golu eða kalda landi vestanvert og fer að rigna við ströndina þegar kemur fram á morgundaginn, en hægari og bjart austan til. Hiti verður á bilinu 10 til 18 stig og það verður hlýjast norðanlands. Það Sigurður Jónsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðurhorfur að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. HM draumur kvennalandsliðs Íslands í fótbolta lifir enn þrátt fyrir vonbrigðin í Hollandi í gærkvöld. Dregið verður í umspil fyrir HM á föstudag. Luka Doncic fór algjörlega á kostum þegar Slóvenar mættu Frökkum í hörkuleik á EM í körfubolta í dag. Tap Chelsea í Zagreb í meistaradeild Evrópu í fótbolta kostaði Thomas Tuchel knattspyrnustjóra starfið. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og við ætlum að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Hernaður við Zaporizhia kjarnorkuverið í Úkraínu getur leitt til mikilla hörmunga. Þetta er meðal þess sem kemur fram í nýrri skýrslu rannsóknarteymis alþjóða kjarnorkumálastofnunarinnar. Íslenskur vímuefnanotandi sem hefur verið háður morfíni í 20 ár segir að það hafi gert honum kleift að lifa mannsæmandi lífi að fá uppáskrufað morfín frá lækni. Hann vill að hlusta verða á raddir notenda í vímuefnamálum. Fimm lömb hafa fundist dauð og illa út í leikinn eftir dýrbíti í Keldutuhverfi á síðustu vikum. Refaskytta segir að þótt tófan sé krútleg sé öllum fyrir bestu að henni sé haldið í skefjum. Íslenskt mál ekki í hættu þótt veitingastaðir og knæpur beri ensku nöfn að mati íslensku fræðings. Annað gildir hins vegar matseðla. Þær voru hamingjusamar hænurnar sem sneru aftur á leikskólan Urðarhóli í Kópavogi eftir sumar dvöl í sveitinni. Krakkarnir voru ekki síður spenntir að hitta fiðruðu vini sína. Þá var þessum fréttatíma að ljúka og það er komið að íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Það eru næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verði sæl. Á RÚF í kvöld. Með okkar augum eru margvelunaðir þættir sem vakið hafa athygli fyrir nýstárleg og frumleg efnistök. Mikilsverð skáldverk eru danskir þættir þar sem farið er ofan í kjölinn á þekktum dönskum skáldsögum. Nútímafjölskyldan er sænsk þáttaröð flækjurnar sem geta orðið í samsettum fjölskyldum. Louis Theroux, lífið á ystu nöf, er heimildaþáttaröð frá PPC. Louis Theroux hefur allatíð haft áhuga á fólki sem jaðarsett í samfélaginu. Elda, borða, aftur og aftur eru matuslufætti þar sem Nigella Lawson deilir eldhúsráðum sem gera hverstagsmatinn bæði gómsætan og girnilegan. I'm ready for total immersion now. Elda, borða, aftur